¿Qué tal amigos de YouTube? Esta vez estamos en otro video sobre una falla en una Ford Edge. Tenemos problemas con pérdida de potencia. El cliente nos reporta el motor muy inestable y mucho consumo de gasolina. Tenemos varios códigos. Primero nos lo traen, ingresa al diagnóstico, hicimos un escaneo y el motor tenemos muchos P0300 en cada cilindro y obviamente el único P0300 que nos reporta falla en múltiples cilindros, falla de combustión. Nos comenta aquí el cliente que ya reemplazaron todas las bujías, todas las bobinas y le dieron mantenimiento a los inyectores. Les voy a dejar aquí la reparación, el proceso que hicimos para encontrar el problema en unas fotos y en breves videos con la solución resumida. Somos R2 Autotronic, saludos a todos. Bien, les muestro las condiciones en las que llegó el vehículo. Como pueden observar y escuchar, tanto en el banco 1 y banco 2 tenemos problemas muy marcados que están los fallos del cilindro. Escaneando el motor tenemos un P2197, tristemente ya habían borrado el P0300. Entonces, ¿cómo proseguiría el diagnóstico? Viendo el código, me gustaría mucho graficar los sensores de oxígeno. Vamos a ir a ver la línea de datos en sensores de oxígeno. Ok, en esta área podemos ver el voltaje del sensor bloque 1, sensor 1 y bloque 2, sensor 1, que son los que nos importan. Como pueden ver, el bloque 1, sensor 1, está ciclando de mezcla rica a pobre, que tiene un funcionamiento normal. Y el sensor bloque 2, sensor 1, estaba ahorita en mezcla rica y tarda bastante en mezcla pobre y en ratos ahí se queda. Vamos a seguir diagnosticando, vamos más por el banco 2. Ok, siendo algo prácticos con el diagnóstico, podríamos hacer más pruebas, pero aquí lo haría un poco más rápido para acelerar el diagnóstico y encontrar el problema. Podemos ver que el bloque 2 sensor 1 se queda más tiempo en mezcla pobre que en rica. Hacemos una aceleración y se va a rico. Entonces eso nos indicaría más que hay una entrada de aire que no está midiendo el sensor MAF. Con esto me refiero a que pudiera haber una fuga de vacío después del sensor MAF que nos está afectando en la mezcla de aire combustible. Ahora, ¿qué prueba pudiéramos hacer para encontrar esa fuga? Lo que yo utilizo en estos casos es una máquina de humo, que tú puedes hacerlo de miles de métodos, pero en este caso yo utilicé la máquina de humo. Como te muestro en la imagen, la instalé en el múltiple de admisión antes de la garganta para proseguir con las pruebas. Y después de bastante tiempo con la máquina encendida empezamos a ver la fuga, que fue en los inyectores. De los O-rings de los inyectores estaba saliendo el humo. Bastante humo y muy rápido después de haberse cargado todo el sistema, desde el inyector 1 hasta el 3, así como está en ese orden. Una vez ya encontrado el problema, dimos el diagnóstico al cliente, nos autorizó la reparación, desarmamos todo el múltiple de admisión para cambiarle el O-ring a cada uno de los 6 inyectores. Aquí lo raro era que el cliente insistía que ya habían mandado al laboratorio los inyectores, pero pues ya saben, no siempre hacen las cosas de la mejor manera. Aquí pueden ver los O-rings nuevos y los usados. Y listo, después de haber armado todo, volvimos a leer datos para corroborar el funcionamiento. Y como pueden ver, ya está de rico a pobre los dos bancos. Y listo, espero que te haya ayudado esta información. Vamos a estar subiendo bastantes videos de programación y de diagnóstico de fallas críticas. Te invito a que te suscribas para ir teniendo ahí todas las notificaciones. Saludos, somos R2 Autotronic.